Kan kohhran hruaitute pawh, hnam hruaitute pawh, nu leh pa, fanu fapate pawh, kan fate, kan fate u, ngai rawh u. Hmangaihna rilru, hmangaihna thinlung ka hmu tawh lo in zinga a tih kha. In hmangaih tawn rawh u. Hmangaihna hi in zinga ka hmu tawh lo, ka hmu tawh lo. Ram leh hnam tan i ṭawngṭai, i ṭap, i ṭahna ri pawh ka hria, i mittui pawh a tla tih ka hria. Mahse, thlarau bo te tanin i ṭap tawh lo, mittui i nei tawh lo. I unau, enge, Pathian ringtu lo te tan mittui i nei tawh lo. Khawvel pumpui aiin thlarau pakhat kei chuan ka duh zawk a ni tih kha repeatedly Pathianin a sawi reng kha.